waktu sisu filau lalu tamayang ko siliva begola Talanoa ko ekulea ko ea usia ule mai ke ualu la feito ube hake he mo una ifo Toki mahino mai oku hala ada wo beheni ko ofa koe hanai aku hai tala hai elavan ke fetoni
Whawhetai ki e iki, pia tari fie tō taha ko tō pehua whai ko si sukalai si ki polokalama, ko ia me wholofola ai o tua, me he nuka alofa church family, ma lotu ba me mau whakatawange ke tāpu e kina ki mautolu, e he o tua mafi me he ne wholofola he fia fini. Tawang ke he o tua he loto, e o tua mafi, ko mau tamai whakahe wane a Fiona. Kore ai tokoni, ai tāpu aki, pia moe ala make he ho tō kup ala ofa, ke loto e tō taha ko tō a pēsi hova. Ko koe ai tari ki te mau tolu he kuonga whaka o sini. Tua ke hoko ho wholofola ko ho mau tataki ko mau whaka mo ui. Pea ke langi ia peho hua wha ia klaisi su ko mau whaka mo ui. E meni. Tohi ko ia se ne sipa ko vahe ko ia hono taha hiwa. Te ulau be ves ko ia hono taha ni ma. Te ulau ia hangai vesi ma ki tau tolu i he fia fini. Pea pongi hake ai. Na e whakawave a lote e ongo angelo o pehe. Tuu o ave ho unoho mohongo o fefine o kuiheni te ria na a auha koe i angahala ai kolo. Pea i he ene whakatua tuai na e puke hono ni ma e ongo tangata. Pea moe ni ma o hono unoho, pea moe ni ma o hono ongo o fefine. Na e alo ofa a Sihova kia te ia. Pea na ana omi ia ki tua a o tuku ia i he tua a kolo. Vesta hafitu. Pea hiri e na omi aki nau tolu ki tua a, pea pehe e ia hola ke mo ui ai. Oua na ke sio ki mui, pe malolo i he toka lelei ko toa pe. More atu ki he mo unga, te ria na ke auha. Pea peheange e lote ke te naua, ke oua na pehe e ku eiki. Wakai, kua ofeina ho tā maio eiki i ho ao. Pea kua ke whaka ongo lahi ho o alo o wha. Aia kua ke whakaha kia te au, i ho whakamo ui au. Pea i kai te whaalawa ki he mounga, te ria na hoko ai hakovi kia te au pea au mate, wakai mai. Ko e koloni o ku ofi ke uhola ki ai. Pea o ku si ia, ofa ke uhola ki ai, i kai koe si ia, pea e mo ui ai hoku lau marie, pea ne pehe kia te ia, wakai koutokanga kia te koe i he me ani foki, pea i kai te uwhaka auha ai koloni aia kua ke kore ki ai. Whakato'o o hola ki ai, he oku i kai te uwhaafaiha mea kai oua ke hoko ki ai. Ko ia na e ui ai hono hingoa o e kolo ko ia ko soa. Whatawangi hanga he eiki o tāpu e kina ki tau tolu me mehene wholofola he fia fini. Ko whamu ke uto'o mai ai whakalotolahi koeni ka te tau tolu mo amanak lelei. I he vesi koeni na rea i wholofola o tua ki a lote pe mohono ki family. Veso no tahafi tu pea hiri ana ne o mia ki tua a pea pehe e ia hola keke mo ui ai. Hola keke mo ui ai. I he kuonga pea moe taimi tau mo ui ai koe ni. Koe taimi oku wowo ngā lahi pea mohono ngahi pore. Lahi pea mohono ngahi ongo whakatu tamaki. Ongo whakairi fia oku hoko mai. Pea tau whaua ki tau tolu i he ngahi mea oku ne ue sia. I kai ngata pehe tu unga whakai sino, ka kune ue sia tu unga whakai loto, ue sia e whakaukau e toko lahi. Kau hanga e wholofola koe nio o mai a konake te tau tolu, whila vei pe mo tala noa ko ia o lote, pe mohono ongo ofefine, mohono hoa. Hanga he e wholofola o tua hulu i mega te tau tolu e mo oni koe ni. Hao ko ia a lote, mohono hoa, mohono ongo ofefine, mi so toma mo komola. Koe ne a wau ko ia e anga hala a so toma mokomola. Pea hoko mai alo ofai o tuaki a lote. He si tau tapa ko ia a e palahame. Pea hawai e tangata ai o tuane talahange ki a lote. E fie mau ke whakato'o to'o mawahe me he koloni. Ka inga, koe kutui aku pea me he wholofola e o tua he ahoni. Oku kei nifi pea tonga ni he ke iai kakai ku lotu mokumi ke Sihova. Ka koe ku whakalotolahi au maau, ke hola ke taimi. He tuunga ko ia o tau iai i he ahoni. Kei whuke ngai taimi ni hiu tau whikamaki koe tau palani koe uhi koe tau mea e whai i mamani. Whafofa pe ia, pau koe langa whare, pau koe haa, whafofa ko toa pe ia. Kai ai mua ke iai haane whelave i whaka itaniti. He koe au whanga tuku e tau mo ui, e au whangatuku mei itaniti e tau mo ui. Mei he whaitu tu uniko ia a Sihova mei he ene wholofola. Whatonga i tunga koe nei ai a sotoma.
Hau ia ki hatu unga kai pe ke toi manawahea so tō maia ki a Sihova. Hau ia ki hatu unga kai pe toi falala so tō maia ki a Sihova. Hau pe ki a whahinga tu unga ne matu aki ta foki whaka au furi pea so tō maia pa mea Sihova. Pea kuongo mai rewa e re o otua. Ko ene ka kato ia ke hoko mai whaka auha e otua ki so tō ma. I mamani he ahon. Ko ne hau koe tu unga koe a mamani. Kua onga mai ai kau poto. Ai fu kau saya nisi koe o ku falala kia mamani. Koe kau saya nisi ta e lotu, ta e tui o tua. Hala ke nau pehema e nau tolu kia iha o tua. Hau peia ke nau whakafisi ki nau tolu. Ke pehe o kia iha kaunga ai o tua ke mamani koe ni. Pea moe whaahinga e tangata. Whakafisi mai kau saya nisi. E ka inga. O ku kamata ke laku mai e Sihova hono tau kupu e ne ala mai ki mamani e ahon. O ku ala mai e Sihova he tuunga kehe. Ala mai tuunga whaka-ekonomika mamani. Pea koe tarien a mamani ki ai. Tau unu ke taha mea whakapaanga. Tau unu ke taha pe ai. Ke purei mai pe me feitu e taha. Ai ngowe i koe a mamani. Tau unu mua ki he malu whakaluku fua koe a mamani. Sio ke whakakau ai tangata he ahoni. Tau unu ki he. Nau tala mai rewa, e whakalere whakamamani lahi, ai tuunga koia oe, tuunga mo uilelei koia a mamani. Ai ni koe purei mahe ta WHO, nau hanga tuuni e nau futarite, mo nau koristu tone ke saini a mamani kotoa. Teke mua mai a Amerika. Pipiki hake mo isileri ai nau ostuku mai kotoa he ahon. Pea ku kamata rewa ke, ne o mai e whakatahata koe ni kua kamata ke a ua mamani. Ki he tuunga ko hia, ke hala mai ai tōku whakaosi o Sihova ki mamani. Ha nge tofu pe ko so toma mokomola. Pea ko ne hao koe ki ai talange rewa e he otua ia. Ki he ongo tangata na na ohifo koe ke toko ni ko ia alote. Nala whakatoo hei kai malawa ke whaafai ha mea koe uhi ko ke ihe ni. Koe ongo lele ieni ma ai toko taha ko toa pe. Koe uhi koe ke iai e manawahe ke Sihova. Koe uhi koe ke iai falala o tua. Moe ke tui ke Sihova. Oku ke tolonga ai e meesi ai o tua. I mamani o lawe ai a tongani e ahoni. Oku kai ke utala atu au ko au. Oku utala no tau koe kakai. Oku nau ke whakatolonga ai alo ofa ai o tua. He ku nau ke falala. Pea hau pene o toi pea lote. Mohono hoa, mohono ngofe fine. Talange rewa he e angelo ai o tua he vesko ia no tahafi tu. O mea ki nau ki tua a, pepe he e ia hola ke mo uyai. Ane a whina wako he Facebook a, te ke hola ki whe i he taimi e whaingata a. Te ke toi ki whe. He ahoni ko lawe tō mea sene si baka wahe ko ia no taha iwa. Hola ke mo uyai, hola ki he mo unga. Ke lo e lawe mo ia ai wholofola i he whia whini. Kune hanga o mai e mama ke te tau tolu. Tā o kuiai e hao anga i he taimi e whaingata a. Tā kuiai e malu anga i he taimi o e whakatu tā maki. Kei loi ka pau e auha pe hoko mai hawhi ke whonua. Pe ka hake mai ha peau tā he whonua. Ha tsunami he whonua. O kou whakapapau atu he whia whini ke toko taha kotoa pe. E kei whakahawhi, e kei whakamo uipe, e Sihova ai ka kai o kunau whalala ke te ia. Ai ka kai ko ia o ku nau kei tuita e toi veive iua ke te ia. Hai tūnga ku ke iai he whia whini. Mahalo pe koe ki haka koe ki si haka manio ke hamu pe. Whia maari e pe mua koe. He ku lahi e toko nia o tua maau. Kei falala pe koe ki a Sihova. Kei tui pe koe ki he otua. Oua e manawa si i. Oua e loto si i. Oua e veive iua. He aku kei lahi a Sihova ke toko ni maau. Nai whai e lote kore. Pake kore maari e nai whai e lote. Ta hake e lote. Ko motu a. O ke ki kolo si i hoko mai pe. Tuku pe mua ke uhola tu pe ki ai. Ke u hao ai pe ke u malolo ai. Talange he tangata ko ia ai o tua. Io lote. E hao pe koe uhi koe kore o ke whai. Sio ke mahu inga ai kore ko ia. Ai toko taha o ku whalala ke Sihova. Hai wholofola tuhui me tau tolo e whekau mahu inga ko ia o tua. Koe whekau nei pe hola ke mo ui ai. Oua na ke toi sio ki mui pe malolo i he toka lerei ko toa pe. More atu ki he mo unga te ria na ke auha. Oua na ke toi sio ki mui
Oua na ke toi malolo. Koe tau hola koe ni kia Sihova he aho ni. Koe tau ave e tau tui, e tau moui. Koe tau kaha u. Koe tau ave e tau mea kotoa pe kia Sihova he aho ni. Tala mai he wholofola ia. Oua na toi whai hasio ki mui. E ka inga. Oua toi whai hasio ki mui. O teke toi hila koe ki he tawhaaki. O teke toi to'o e lau a mea. O teke toi to'o mai mo e lau a mea. O teke toi to'o mai o ngongo na ke whanongo ai. Kore mai pehe wholofola he ahon. Oua toi whai hasio ki mui. Koe e wholofola ai o tua. Pea kuia e whakatokanga mamafa ai o tua ka te tau tolu. Ke oua na toi whai hasio ki mui. Talange he o tua. He tangata ai o tua ki a lote. Ko mauhala koe ni. Oua na mo toi sio ki mui. Oua na mo malolo i ho toka rei. Hola pe ke au ki he mounga. Ia ke vesko hono wao no tala mai he wholofola. Kana e hanga ki mui hono unoho i he ene mui mui ia te ia. Pea na e riliu ia koe pou masima. Lolo tonga nau hola. Lolo tonga nau lele. Lolo tonga nau whakawave vave. E nau hola ki he mounga o Sihova. Tala mai he wholofola. Ne toe hanga ki mui e hoa lote. Koe ne hila koe ki mui. O ne ririu ai pe koe pou masima. Koe whakamatala ne wholofola. Ki leo kakai tō lai, te imu tau ho lai ke Sihova. Te imu tau whetukutuku ai ki he eki. Pe te nofo ia whanongo ki he lau a mea. Te nofo ia whakatatari. O rewa pe koe haa koe tu uni. O rewa koe pe koe haa mea whakahoko mai. Pe itari a koe ki he tangata. Kai mau koe he whakaauhai o tua. Ka ke tō koe pe me he tāpua ki uteu pe mo e malu koe a Sihova. Tau hola mua tau whetukutuku ke Sihova. Koe ia ka veinga o fiafi koe ni. Ke hola ke Sihova. Ke mo ui mu ai. Aua toi malolo. E toko lai si. Ki malolo atu pe. Whaki excuse ke he pe. Ke lui ki excuse kona kuke iai aho ni. Ka hoko ha vela. Mau taime excuse te ke puna koe o lere. He whatu tāmake te koe. Pea ka hake masuna pea neongo ho hela ia. E te te ngoi pea kou ke fuivi fo owi te koe ke lere aki. He koe hui koe whakatamake ku hoko. Talange he e angelo ke lote. Hola koe ke mo ui ai. Hola mo hoa mo hongo whiwhine. Owa toi malolo. Owa toi sio ki mui. Koe palo pare ma lahi e o kau lotu toko lahi. Whuirea ua koe ni koe ne oange ke a lote ka mo hono whare. Owa e toi sio ki mui. Owa e toi malolo. Kune o mai rewa ka te tau tolu. Tā oku tai i ho tau taimi. O toi whaiha sio ki mui. O toi whaha to'o mai halau a hai. Excuse koe haa. O koe toi ki taimi koe haa. Whia lau tala mai si su koia o kuala ki he kau e palau. Koe toi whasio e ki mui. Koe ke toi whasio takai holo ia. He kuhanga he wholofola koe ni o pore i ho tau loto ki a Sihova. Pore i e tau whakaukau ki he otua. Pea kune o mai e whekau mālohi koe ni ke te tau tolu. Koe tau hola ke tau wao ke mounga. Hanga hake hoku lau maari e ke ngai mounga. E ku hau mea e hoku toko ni. O ku awhio a Sihova i he mounga. Pea koe whakaamu e ka te tau tolu. Tau hola mua ke Sihova. Hanga whewhe whainga hola koe ni talanoa ke wholofola. Hola ake e ta moui ki ai. Hola ake e ta whalala ki ai. Hola ake e ta tui ke Sihova. He koe taimi pe koe ta veivei ua ai. Ta awhe ke toka lerei koe. Ta awhe he whai toka lerei koe. Ta awhe he whai toka lerei koe. Pea koe awhe kotoa pe te ke whai he ahon. Malo mua mo ke resi mo alo ofa e otua. O ka no whahinga palo parema o nei ye toko lahi nau whainga tā ia. Ye toko lahi hoka palo parema pau kei whiu whainga i ke toi a whakafoke mo ui ke no molo. Hanga mai kau tala noa te koe. Koe whie maui a malanga au ni ke ta hola pe tau ke Sisu. Hola pe ki tau ke Sihova. He koia te ta malu ai. Koia te ta hao ai. Koia ho tau unga a ngā i he kuonga whakaosi koe ni. Pe koe pōpoa kia pe me wholofola ai otua. Ma ai taha kotoa pe i he whiawhini. Hola mua ke Sihova ke mo ui ai. Hola mua ki he otua ka ne o atu e tarima au. Hola mua ki a Sisu kalaisi he ahoni. Ka ne o atu ai nonga pe mo e pau e kaha u ke te koe. Koe kaha u koe au tuwaki mai e mamani. Koe kaha u whakamamahi ia. Tala mai he kau sahe ni si o ku teka mamani e ki he poto e tangata. Kau talate au ke te koe me wholofola e tua. Koe kaha u mala ia. Kaha u mala ia. Kaha u whakamamahi. Kaha u kona ia. Koe kahau koe ku merie, koe kahau he iko Sisu kalaisi. Koe kahau koe o ku pau, koe kahau he iko Sisu kalaisi. Whetuku tuku rewa ke Sisu ho mo ui he ahoni. Whetuku tuku ke he otua ho mo ui he ahoni. Kei e ai taki iloa,
Ko toko taha, tari e ko si sukalaisi pe whanau i fo ai taki koe ni. Nea toki ni riu e taki me iai i he weekendi pe. Weekendi pe ne toki ni riu e taki. Bako tari maari e toko taha koe ni. Me pehe toko taha koe ni. Oku i kai ke mamao ha me aia me he fotu utu ai o tua. Oku huu atu e fupure angani po ke kondine niti koe ni ia. Ki he tu unga whakaririfu, whakatu maki mo whakamana wahe ene huu atu ki ai. Ka ok fie mau e tangata mo fine lotu ke a o kumi ke Sihova. He koia tene o mai e tataki, tene o mai e malohi, tene o mai e fie maari e ka tautolo. Te te kei oho takai holope ka pau kai ke te ongo i malu. Te te kei tau wha holope ka pau kai ke te kei ongo i fie maari e. Hange tofu pe koe tau wha holoko ia a kakai he kuonga o lote. E pehe tofu pe tau wha a kakai heo ta kuonga he ahoni. Hau hau pa mo ngong le ke te koe. Ka pau te ke hola ke sisu. Ia fie maari ke te koe. Ia tari, ia nonga ke te koe. E auha so to mai mo komola. E auha me ko to pe fotu tu ia e tangata. Kua pau ke auha ia. Kau te ayat te koe. Kua pau ke auha ia. Pea ka pau kai te ke tui koe ki ai koe ka palo pare mai ia. E kei whakahoko pe he o tua o whatatau ke ne wholofola. Koe mea pango e ni te ke toki tui tō mui. He na iri riu e foha ai hoa lote o pou maasi maa. Peanga mai na te hawhainga maari e. Kai na te hawhainga maari e. E iai e tongo lahi ia, i tongani. O ke whanonga mai ke wholofola e o tua. Te ke toki hahaka hake ke iri riu ka kua tōmui. Ke na ke whakahanga, na ke tae tui, na ke veivei ua. Ka koki nau tolu pete, nau whalala ke Sihova na nau hola ke o tua. E malu pe hao e nau mo ui ai. Pea koe whakawhita ia a koe ni ke Sihova ngai kautau. Oku hoko mai e ne wholofola ke tau malu ai. Hoko mai e wholofola koe pau ia ke te tau tolu. Koe pare tua ke te tau tolu. Ka inga te whakamao popo ke te koe he whiawhini. Me wholofola koe ni. Alua lote mono whamiri o lata i sotoma moko mola. Pea koe whakaosinga e nau ia i ne whakaosimamahi. Pea tofu pe alu e kakai tō lahi o lata i mamani. Ia ngai tuunga ma o lunga te mau te au ki ai he society he fonua he pure anga pe ko ngalo e o tua ai e tautolo ke ile taim koe e toki fai hake ke hola me pango ia ai to mui ko ia ai kuonga lote kai whaka malo ke o tua nai hawa lote mo si ono ngo fefine ko ia whaka amu e malanga e fiaf koe ni ke kau mua mo koe he hao ko ia ke ta kau whakataha ko uhipe ko ta falala me fitu tuku ke ko si sukalaisi ko fam ke uloto mau he fiafin ke hoko e wholofola o tua ko to koni ke te ko o tua mafi ko loto ke te ko he fiaf koe ni tapu e kina si kau whanongo tapu e kina ho nau loto ke taulo fu melangina o kui kai ha me e whainga taa ke te ko tua he kai te mau hola ki he tangata he kai te mau hola ke atoi me ai mo uini. Ko koe ia te mau hola atu ki ai. He ko koe ia te mau malu pe hao ai. I ngai whaka auha, me ngai whakaririfu e kuonga whaka oskoin. Whaka malo atu ko tata a sisu. Ko ia ho mau whakarirei anga, ho mau malu anga. Whaka malo atu sisu ko tata a mo mesi. Ko ia kune whaka hauwhi ai ki mau tolu. Pe tu ke langi ia ho hua whahe. Mea katoa pe kuke whai. Ia sisu kalaisi ko mau whaka mo ui. Emeni, God bless. Peace. Tuku e patapata ka whai ke lau atoi tapu.